Täna on peaingel Miikael ja kõigi inglite püha. Rahvakalendri järgi peetakse täna Mihkli päeva. Tänasel päeval on küllap päris palju rõhku pandud sellele, kuidas inglid õigupoolest välja näevad. Kui te olete mõnda pilti või filmi näinud, siis küllap olete märganud, et inglid on sageli kujutatud väikeste lastena, kellel on kaunilt sätitud soengud ja põsed punased. Siiski pole ju inglite puhul oluline see, kuidas nad välja näevad, vaid hoopis see, kuidas ja mida nad teevad. Inglid on Jumala saadikud, nad on Jumala käest sõnumitoojad. Piiblis, kui kaasata ka apokrüüfsed tekstid, on nimepidi nimetatud kolme peainglit. Juba nimetatud peaingel Miikael, kelle nimi tähendab, kes on kui Jumal. On ingel Gabriel, kelle nimi tähendab Jumal on mu tugevus, ja on ingel Raafael, kelle nimi tähendab Jumal tervendab. Nendest kõige olulisemaks on peetud Miikaeli, kes Taanieli raamatus esineb Iisraeli kaitsjana ning kes viimsetel aegadel tõuseb ja seisab tema rahva eest. Ilmutuse raamat kirjeldab sõda taevas, mille käigus ingel Miikael alistab saatana ning Juuda kirjas vaidleb Miikael saatanaga Moosese ihu pärast. Ingel Gabrielist on juttu Luuka evangeeliumis. Gabriel on sõnumi tooja, kes ilmub neitsi Maarjale ja kuulutab talle. Ta ütleb, ära karda Maarja, sest sa oled leidnud armu Jumala juures. Ja vaata, sa jääd lapse ootele ja tood ilmale poja ja paned talle nimeks Jeesus. Tema saab suureks ja teda hüütakse kõige kõrgema pojaks. Ja issand Jumal annab talle tema isa Taaveti trooni. Ja ta valitseb kuningana Jaakobi soo üle igavesti ning tema valitsusele ei tule lõppu. Ingel ilmus ka Joosepile, Maarja kihlatule, kes tahtis Maarja enda juurest ära saata. Ingel ilmus ka Risti ja Johannese vanematele, öeldes, et nende pojast saab Jeesusele teevalmistaja. Ingel ilmus inimestele ka siis, kui Jeesus surnuist üles tõusis, öeldes neile, et Jeesust ei ole enam siin, kuhu ta maeti, vaid et ta tõusis surnuist üles. Seega on inglid Jumala saadikud, kes toovad olulisi teateid inimestele. Nad ütlevad muu hulgas ka seda, mida inimene peaks tegema ja mida mitte, kuhu peaks ta minema ja kuhu mitte. Vana ja Uue Testamendi raamatud kirjeldavad meile Jumala ingleid teenijatena, kes täidavad Jumala korraldusi, mis on seotud inimeste ja ka maiste olukordadega. Nõnda me võime uskuda, et Jumala saadetud inglid ei ole saadetud inimeste juurde mitte hirmutamiseks, vaid just kaitsmiseks, juhatamiseks, suunamiseks. Inglid on saanud Jumala käest käsu meid aidata, hoida ja kanda, juhatada ja kaitsta. Luuka evangeeliumis nimetatakse ka inglit, kes Geetsemani aias ilmus Jeesust julgustama. Või teisal apostlite tegude raamatus leidub lugu Peetruse imelisest pääsemisest vanglas. Kui Peetrus ilmus Johannes Markuse ema maja värava taha, siis pidas teenija Roode Peetrust tema ingliks. Seda viimast seeni on kujutatud ka Raafaeli tuntud freskol. Piiblis on kirjas, kuidas inglid rõõmustavad iga inimese üle, kes pöördub Jumala poole. Sellist inimest inglid lausa kannavad kätel ja hoiavad teda kõige kurja eest. Inglid mainitakse ka liturgias. Eriti armulauaga seoses. Kui mõtlete Jumala teenistusele ja armulaua seadmisele, siis armulaua seadmise kiituspalve lõpus nimetatakse kõikide inglite ja taevaväe hulkadega, kellega koos maine kirik ülistab Jumalat
just prohvet Jesaja ja ilmutuse nägija Johannese kuuldud hümnidest inspireeritud sõnadega. Püha, püha, püha on meie Jumal, meie Issand Seebaot. Taevas ja maa on täis tema au. Hoosianna kõrges. Kiidetud olgu, kes tuleb Issanda nimel. Hoosianna kõrges. Lõpetan ühe ilusa palvega, mida üks palvetaja on kord aegade taga palvetanud. Sest see palvetaja on mõistnud, et kui ta on koos Jumalaga, siis on tema juures ka Jumala saadikud, inglid, kes tedagi hoiavad ja kaitsevad. Kes kõige kõrgema kaitse all elab ja alati kõige väelise varju all viibib, see ütleb Issandale, sina oled mu varjupaik ja mu kindel mäelinnus, mu Jumal, kelle peale ma loodan. Oma tiiva sulgedega kaitseb ta sind ja tema tiibade all sa leiad varju. Sest tema annab oma inglitele sinu pärast käsu sind hoida kõigil su teedel. Kätel nad kannavad sind, et sa oma jalga ei lööks vastu kivi. Ta hüüab mind appi ja ma vastan temale. Mina olen tema juures.